Effectivement, j'étais mort et ressuscité. mba napfuye ariko nanone nazutse, banyica buri gihe ariko nanone nkazuka buri munsi. Ngeretse ku rupfu rwa 40, ariko ndiho. Twagaragaje ubushake. Malgré, en dépit bien entendu, de la distraction de M. Tshisekedi. Nubwo mwagiye mwumva urusaku rwa Perezida Tshisekedi, kubera ubushake bwacu byatumye twemera icya mbere gutangaza ko twahura na guverinoma, mu gihe bo bavuga yuko batazigera na rimwe bahura natwe. Icya kabiri nacyo twemeye gusinya amahame. Hashize gusa iminsi mike nabwo twasinye uburyo bwo kugenzura uburyo bw'ihagarikwa by'intambara cyangwa se agahenge, ariko tuzi neza ko twakomejwe kuraswaho kandi bikomeza. Dukurikiza amategeko, ariko tuje kubwira isi, umuryango w'abibumbye ndetse n'igihugu ko ubushake bwacu bufite umupaka. Twakurikije amategeko, ariko ntabwo tuzareka ko abicanyi bakomeza kurasa mu baturage, mu bikorwa by'abasivile ndetse n'abandi bantu bose batagira aho bahuriye n'intambara. Muvuga ko Uvira nta leta ihari. Kuki mutinda kuri Uvira? Unyumve neza, turibica buri munsi. Birababaje cyane kuba muri turi impfu zaho zifatwa gutyo gusa, nta tangazo, nta gukurikiranwa. Beni aho naho bica buri munsi, ariko birangira gutyo nta cyabaye. Uvira nta leta ihari. Ntituzi ushinzwe kugenzura Uvira muri ibyo bihe barimo. Imbwirwaruhame zihembera urwangano, ivangura, amacakubiri, ubwicanyi. I Kinshasa nta leta ihari. Ni umujyi wa mbere ufite umwanda. No kujira ambutiyaje ntibabishoboye. Kongo ntabwo ari leta. Iyo niyo mpamvu iri gutuma turwana. Ntabwo twakwemera ko bikomeza kumera gutyo. Icyo gikomeza kuba ikibazo kuri twebwe ndetse kirwanya twebwe, kandi ibyo kikaba ikibazo cy'akarere kose. Ahatari leta niho amabandi y'ahandi ahitamo. Niyo mpamvu muzabona imitwe nka FDLR, ADF, mubone abacancuro. Iyi mitwe yose yo ku isi yose izaza kubera yuko ibona yuko nta leta ihari. Tureke ikibazo gikomeze kimere gutyo. Ntekereza ko buri mukongomani, njye namwe, mwebwe natwe, dufite inshingano yo gushyiraho iherezo kuri iyo leta idahari. Tshisekedi ari muri iyo leta itariho. Nta miyoborere myiza, kurigisa umutungo, kwiba, ubutekamutwe, kubeshya. Dufite inshingano yo gushyiraho iherezo kuri icyo kibazo.